come and solve these wrangles because they have given us instability in these areas. One of the things which I want to put forward when I sit is that stability is very key to development. Now the moment these people are disagreeing, when they are not working together, certainly we cannot develop in this area. Ekitongore eki ekya Kamuntu Investment Uganda Limited ekikwebemberwa Omwa Moses Kamuntu Mwongyera kandi ori omuny'eishengyero ahabwa Rubanda kiine layisinsi y'okuguza obutare kuruga omuri Kigezi. It is not a matter of Kabateerine now. You cannot be comfortable when your neighbors are very poor. Layisinsi egi bakagitunga omu mwaka ogw'enkumi ibiri ikumi n'etaano obu baza ahansi y'ebigyere bya kampani eya Alam Group of Companies eya beene eriga Jinja. Ku twafomingira association twaba trained properly twayenda ngu tugire ki tu mininge to avoid exploitation. Nyowe nka major land owner naikiriza ngu association niza kugiha surface rights. Abakazi aba baikiriza ngu association nibaza kugiha surface rights. So association eriho eine experienced miners erashaba honourable minister surface na erashaba e license etandike ku mining. Egi terabaasize kugonjoora nshonga kureka okuzongyera ekuhababira ba memba ngu nibakinga emihanda. We are 721 people and it is to protect ourselves for these people from exploitation. Omu rukiiko orubaire ruri orw'abakutimba obutare obu orubaire rwebembeirwe Sikora Tukamuhurwa hamwe na Barusigara nibavunaana kampani egi eya Kamuntu Investment Uganda Limited ahabw'okutaahirira amataka gaabo kandi ekabura kubarihirira. Kwonka ku twakozire association twamwima amabaare yatuta mu kooti nkanye nyowe n'ogu mukaikuru buti turi kuwoza nawe mu kooti n'abandi nabo akagira ki akabahababira haza turi banaku kwonka yatuta n'aha kooti obu hariho n'obu ndatambura n'ebigyere ndaza mu tawuni ntiine transport. Enduru terombeka, enduru erasheenya. Kyonka Kamuntu anteire omu kooti ngu nkamwima omuhanda gw'okuza kwegura amabaare ruguru haza obwo naagumuhaire gakamurema kwihayo agu yaarenda kwihayo. Nkamuha omuhanda kwonka yaaremwa kugwihayo. Nyowe ndi omukyara wa Honourable Barisigara obweda mu bwire bwa UPC. Mbwenu Kamuntu ku araabe ari Honourable Naanye ndi honorable ahabw'enki aranyita atiiya? Haza movement muhuriire, haza movement mutaireho omutima kworora enfaakazi n'efuuzi. Nyine obwana, Ruhanga akampa abaana mwenda n'abandi kwonka nsigaize abaana babiri kusha, ogwo orandeeba. Kwonka akamuntu ayenda kunyiha mu itaka, arenda kunyiha mu itaka ry'abataka baitu boona abu ndi nabo. Ngu aritware, aritware muko. Januario Kinubi hamwe na Nalisensiyo Kabatereine ori chairman w'ekitongore eki yashoborora ku association yaabo erimu abantu abakuhika rushanju 21 kandi aba nibabanja sente za Uganda ezikuhika miriyoni 876 ezi kampani egi eya Kamuntu Investment Uganda Limited etarabashashwire Kuruga omu mwaka ogw'enkumi ibiri 18 kuza omu 2021. Kamuntu akatwara amabaare gaitu yaatushashura kwonka omu nshashura ei aratushashuramu, yaatushashuramu ari nk'oraturingaringa, aratushashura mu bicweka kandi obwe turabanjayo esente nyingi. We worked him for 12 years, we could mine, give him material after he bring money. Then after some time he started just you give him material up to like 40 million he don't give anything. Omu kugarukamu ebikubavunaanwa, kampani egi eya Kamuntu Investment Uganda Limited eyahakaine byona ebikugigambwaho. Nkatandika kukora hanu 2018 nibwo natunga license nibwo natandika kukora hanu. Number two nandakozesa abantu nantaragura amabare y'abantu. Number three license egyo wayenda orasharamu ogihe abataka nanye mpe muko weitu because if it is the issue of land I own 200 acres of land in the Muko mine, I don't own the license and I've never complained. Have I ever complained? No. But you can exchange, give me Muko and give Bataka here, I don't have any problem. Honarebo Ruth Nankabirwa omu kutaaha omu nshonga ezi ahamiize abakutimba obutare obu bakuza kutunga layisinsi na munonga baraba omu mihanda ehikire. Etteeka lyaba rikogonaizinga era litulagira okubawa layisensi era litulagira okubasalirako ebitundu nti kino kyammwe. Gashakwa, Sofan Nuwamanya,